מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ח עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף פ"ח עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, חצר שהיא פחותה מארבעה אמות, אז איך האב מיין חצר וואס די עריע פון דעם איז ווייניגער ווי פיר אמות, זאגט די משנה אין שופכים בתוכה מים בשבת, קען איך נישט גיין שבת אויסגיסן דארטן וואסער, דאס הייסט הגם בעצם מדאורייתא אז איך שטיי אין מיין חצר קען איך טון דארטן וואס איך וויל, נאר זאגט די משנה אז היות איך האב דא א פראבלעם, דו ווייסט דאך זייער גוט, דיין חצר איז א קליינע חצר, און ממילא ווען דו וועסט אויסגיסן וואסער, בעצם ווילסטו נישט האבן די וואסער אין דיין חצר, נאר די וואסער באלאנגט בעצם דרויסן אויפן רשות הרבים, און מילא ווען דו גיסט וואסער, און דו ווייסט זייער גוט די וואסער וועט ארויסגיין צו די רשות הרבים, על איך אנקומען דארט און זאגן, קוק, איך נעם א זאך, לייג פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, לכאורה אפשר וועט אויסקומען עפעס א תקלה דערפון, און מילא האבן חכמים געזאגט אז אזא חצר אין שופכין בתוכה מים בשבת טארסט נישט אויסגיסן דארטן שבת וואסער, אלא אם כן עשו לה עוקה מחזקת סאתים מן הנקב ולמטה, וואס די עצה? מאך א עוקה, א עוקה איז א לאך, א טענק וואס דו קענסט מאכן אין דיין חצר, און ממילא ווען דו גיסט וואסער פשט איז גיסטו אין דיין חצר אבער אריין אין דיין עוקה, אז דו גיסט אריין אין דיין עוקה, פשט איז דיין מחשבה איז די וואסער זאל בלייבן אינעם חצר אינעווייניג, יעצט אז ס'גייט ארויס, נו, דאס איז שוין נישט מיין פראבלעם. און ממילא דאס די עצה ווי דו קענסט דיר אויסגיסן וואסער טאמער דיין חצר איז ווייניגער ווי ד' על ד'. יעצט זאגט די משנה, בין מבחוץ, בין מבפנים, ווי דארפסטו לייגן די עוקה, האסטו צוויי פלעצער, אדער קענסטו עס לייגן אינדערויסן, אדער אינעווייניג, ס'הייסט אינעווייניג אזוי מ'האט שוין געזען דא אויף די בילד, אז ער האט די עוקה אין זיין חצר אליינס, גיסט אריין דארטן וואסער, אדער בין מבחוץ, עס קען זיין אינדרויסן אויכעט, אז דו האסט אויפן גאס די רשות הרבים וואס איז ממש לעבן דיר, קענסטו מאכן די עוקה דארטן, גיסט פון דיין חצר ממש ביים סוף גיסט עס אריין, אזוי גייט עס אריין אין די עוקה, און מילא נישט קיין שום פראבלעם. דא לייגט די משנה צו, אלא שמבחוץ צריך לקמור, מבפנים אין צריך לקמור, אז כדי אינדרויסן בעצם דאך א רשות הרבים, איז ווי אזוי קען איך גיין גיסן פון מיין רשות היחיד אריין צו די עוקה, איז די עצה איז מאך א דעקל דערפון, ממילא קוק איך אן דעם עוקה אזוי ווי א מקום פטור, ווייל די הלכה איז דאך א מקום פטור איז יעדע זאך וואס איז צווישן דריי טפחים ביז צען טפחים הויך, און מילא זאגט די משנה מאך טאקע דעם סייז זאל זיין א מקום פטור, יעצט אבער כדי עס זאל זיך נישט אנפילן, זאכן וועלן דאך אריינפאלן, מיט די צייט וועט זיך עס אויפהייבן, און די סייז וועט ווערן קלענער ווי דריי טפחים, און ממילא זאגט די משנה מאך זיכער אז דא א דעקל, האסט עס צוגעדעקט, אז דו מאכסט די עוקה אינדערויסן מוזטו מאכן זיכער אז ס'איז צוגעדעקט. זאגט די משנה ווייטער, רבי אליעזר בן יעקב אומר, יעצט בעצם משניות איז דאס א נייע משנה, זאגט רבי אליעזר בן יעקב, ביב שהוא קמור ארבעה אמות ברשות הרבים, איך האב א פייפ, כאילו א sewage system, וואס גייט ארויס פון מיין חצר אריין צו די רשות הרבים, יעצט די ערשטע פיר אמות איז געווען צוגעדעקט, און שפעטער פארט עס אפן, מילא קוק איך אן די ערשטע פיר אמות קוק איך נישט אן ווי א רשות הרבים. יעצט זאגט רבי אליעזר בן יעקב, איז די הלכה איז, שופכים לתוכו מים בשבת, קען איך שטיין אין מיין גארטן, איך גיס אריין דארטן די וואסער, יעצט היות ס'איז דא פיר אמות, יעצט אין די פיר אמות איז דא גענוג פלאץ די וואסער זאל זיך איינזאפן אין די סיסטעם, אין די pipes, אין די ערד וואס איז געווען די פייפ, און ממילא זאגט רבי אליעזר בן יעקב קענסטו גיין אויסגיסן דארטן וואסער. איז וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין, אפילו גגו חצר מאה אמה לא ישפוך על פי הביב, אז אפילו דו האסט א האסט א חצר וואס איז הונדערט אמות לאנג, אדער דו שטייסט אויבן אויפן דאך און פון דארטן גייט אראפ די פייפ און ערשט שפעטער גייט עס אריין אין רשות הרבים, אז בעצם דא א לאנגע וועג פאר די פייפ, איז דא גענוג פלאץ אז זאל זיך איינזאפן די וואסער, זאגן חכמים איך האלט נישט, די זאכן זאל זיך איינזאפן אין די פייפ דאס האלט איך נישט דערפון, און מילא האב איך מורא אז דא מענטשן וועלן זעהן ס'קומט שבת, מענטשן גייען אדורך פון רשות הרבים, וועלן זעהן די pipes קומט ארויס וואסער, וועט יענער טראכטן, אה קוק, מען טאר ארויסנעמען א זאך פון רשות היחיד אריין צו די רשות הרבים, און זיי וועלן אנהייבן צו טראגן פון רשות הרבים צו רשות היחיד, איך זעה יענער איד וואוינט דארטן, ער איז א ערליכער איד, ער איז שומר תורה ומצוות, ער ווייסט הלכה, ער גיסט אויס וואסער, ס'קומט ארויס וואסער פון זיינע pipes, לכאורה מעג ער טראגן פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, און זיי וועלן צוקומען צו א קלקול. און מילא זאגן חכמים אפילו האסט א חצר וואס איז הונדערט אמות לאנג, גיס נישט קיין וואסער אין דיין pipes. זאגט די משנה, אבל שופך הוא לגג, וואס האלטן חכמים יא, וואס קען איך יא טון, איך קען עס מאכן indirect, דאס הייסט, למשל איך האב א דאך וואס פון דארטן גייט אראפ א פייפ און דארטן גייט עס אריין צו די רשות הרבים, איז שופך הוא לגג, איך קען גיסן אויפן דאך אליינס דארטן קען איך גיסן, והמים יורדין לביב. און די וואסער פון דארטן גייט ארויס צו די ביב, מילא זאגן חכמים, דאס איז דיין איינציגסטע עצה וואס דו קענסט יא טון, גיס עס אינדיירעקטלי אריין אין דעם פייפ, מילא פשט עס קומט ארויס אסאך שוואכער, ס'טרעפט ארויס אביסל, און מילא ווילאנג ס'קומט ארויס שוואכערהייט, יענער וועט אנקומען דארטן און זען אביסל וואסער, ער וועט נישט זאגן אה יענער איז געגאנגען גיסן פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, מילא פון דעם וועט נישט אנקומען קיין תקלה. זאגט די משנה ווייטער החצר והאכסדרה, אז איך האב א חצר און איך האב א אכסדרה, דאס הייסט יעדע שטיקל איז פאר זיך בעצם נאר צוויי אמות, דאס הייסט איך האב מיין חצר און איך האב א פארטש, אכסדרה, איז די הלכה איז מצטרפין לארבע אמות, קען איך זיי צוויי מצטרף זיין צו ארבע אמות, אזוי האט מען געזאגט אין די משנה, אז טאמער איז דא ארבע אמות קען איך גיסן וואסער, ווען איז די גאנצע זאך וואס איך מוז מאכן א עוקה, דאס איז דווקא טאמער ס'איז פחות, אזוי ווי די משנה האט אנגעהויבן חצר שהיא פחותה מארבע אמות, אויף דעם זאגט די משנה, אפילו איך האב בעצם א חלק איז א פארטש, א חלק איז מיין חצר, נאך אלץ זאג איך אז וואס, החצר והאכסדרה מצטרפין לארבע אמות. זאגט די משנה ווייטער, וכן שתי דיוטות זו כנגד זו, כ'האב צוויי באלקעניס, איינס לעבן צווייטן, איינס קעגן איבערן צווייטן, יעצט מקצתן עשו עוקה מקצתן לא עשו עוקה, דער פון לינקס ער האט גארנישט געמאכט, דער פון רעכטס האט געמאכט אונטער זיין באלקעני א האט געמאכט א עוקה, און א פייפ וואס גייט ארויס פון זיין באלקעני, איז די הלכה איז את שעשו עוקה מותרים, דער וואס האט געמאכט די עוקה ער מעג גיין אויף זיין באלקעני אויסגיסן וואסער דארט און זאל אריין גיין אין די עוקה, אבער את שלא עשו עוקה אסורין, דער וואס האבן נישט געמאכט קיין עוקה, דער פון לינקע זייט וואס ער האט גארנישט געטון, קען ער נישט גיין אויסגיסן וואסער דעם שבת. זאגט די הייליגע גמרא, מאי טעמא, וואס איז די סיבה דא, אונז האבן אנגעהויבן די משנה זאגן, א חצר וואס איז ווייניגער ווי ד' אויף ד' מוזטו מאכן א עוקה, פרעגט די גמרא מאי טעמא, דו מאכסט מיר א חילוק דא, גרעסער ווי ד' אמות, קלענער ווי ד' אמות, פרעגט די גמרא מאי טעמא, זאגט די גמרא, אמר רבה זאגט רבה, איז די רבה איז ערשט מסביר בעפאר ער קומט צו צום סיבה זאגט ער ערשט, וואס איז די בית סאתים, געזאגט אז וואס, ער מאכט א עוקה וואס האט פלאץ אין זיך פאר בית סאתים, איז זאגט די רבה וואס די שיעור וואס ברענגט דא די נאמבער פון בית סאתים, זאגט די רבה מפני שאדם עשוי להסתפק סאתים מים בכל יום, ערשטנס, די שיעור וויפיל וואסער א מענטש נוצט איז סאתים מים בכל יום, וואס איז בערך פופצן ליטער וואסער וואס א מענטש נוצט, און מילא די מפרשים זאגן אז דעמאלטס איז געווען מ'האט גענוצט אסאך מער וואסער, מ'האט זיך געוואשן אסאך מער די הענט, מ'האט געהאנדלט מיט טומאה מיט טהרות, מילא האט מען אסאך מער אכטונג געגעבן, איז געווען די נארמאלע שיעור וואס מ'האט גענוצט איז געווען בית סאתים, און ממילא דאס האט מען געזאגט אז די עוקה מוז האבן פלאץ, די טענק מוז האבן פלאץ פאר בית סאתים, איז דאס די שיעור, מפני שאדם עשוי להסתפק סאתים מים בכל יום. איז יעצט מפרש אזוי, זאגט רבה, בארבע אמות אדם רוצה לזלפן, א מענטש האט א שטח וואס א שיינע סקווער ס'איז ד' אויף ד', וויל עס האלטן פריש, מ'דארף דאך געדענקן די ערד דעמאלטס איז געווען פון ערד, און מילא איז ארויפגעקומען אסאך שטויב דארטן, האט ער גענומען אביסל וואסער האט געדעמפט די ערד, אזוי זאל זיין א גלאטע ערד, און ממילא ווילאנג די ערד איז ד' אויף ד', ס'איז א שיינע סקווער פון ד' אויף ד', איז ער אינטערעסירט צו צו מעינטעינען זיין פלאר, ער וויל מאכן זיכער האט א שיינע ערד, ער וויל מאכן זיכער ס'קומט נישט ארויף די שטויב, ממילא וואס נעמט ער? נעמט ער זיין וואסער, און ער וויל אויסגיסן זיין וואסער און ער איז צופרידן זאל בלייבן אינעם חצר. און ממילא וויבאלד די מענטש'ס מחשבה איז, איך וויל דאך די וואסער זאל בלייבן אין מיין חצר, איך וויל נישט זאל ארויסגיין, פארקערט איך וויל מיין חצר זאל בלייבן שיין, זאל בלייבן מויסט, איך זאל קענען גיין אויף דעם, זאל נישט זיין פול מיט שטויב, און ממילא אז דו גיסט אויס וואסער, ווילסטו דאך דיין מחשבה די וואסער זאל בלייבן אינעם חצר, יעצט אפילו ס'גייט ארויס, איז נישט געפערליך, ווייל דיין מחשבה איז געווען זאל בלייבן דא, און ממילא העט נישט צוקומען צו א קלקול וועגן דעם. מה שאין כן טאמער ס'איז ווייניגער, פחות מד', שופכן, ווען א מענטש גיסט אויס פשוט אין א חצר וואס איז ווייניגער ווי ד' אויף ד', איז ער דאך נישט אינטערעסירט בעצם די וואסער זאל בלייבן דארטן, ווייל ער האט נישט קיין שום אינטערעסע צו האבן א שיינע ערד דארטן, און ממילא שופכן גיסט עס אויס על דעת די וואסער זאל ארויסגיין צו די רשות הרבים, איז יעצט האב איך א פראבלעם, פשט איז, מיין מחשבה איז געווען די וואסער זאל ארויסגיין צו די רשות הרבים, הגם איך גיס עס אויס אין א רשות היחיד, אבער ס'זעט אויס ווי איך נעם פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, און ממילא קען אויסקומען א תקלה, אויף דעם זאגט די משנה אי דעביד עוקה שרי, אי לא אסור, אז דו מאכסט די עוקה פשט דו גיסט עס אויס אין דיין חצר איז דיין מחשבה זאל בלייבן דא, דעמאלס איז בסדר, אז נישט דעמאלס איז אסור. רב זירא אמר, רב זירא גיבט א צווייטע טעם, דו ווייסט וואס דער חילוק איז צווישן ד' אמות אדער נישט ד' אמות? זאגט רב זירא ד' אמות תימא, פשוט פראקטיש, א ערד וואס איז ד' אמות, דאס הייסט אז איך האב די עריע פון ד' אמות, ס'זאפט זיך איין, תימא, ס'זאפט זיך איין די ערד אינעווייניג, און ממילא די וואסער וואס איך גיס אויס, טראכט איך, די וואסער גייט ממילא דא בלייבן די חצר, ווייל ס'איז גענוג גרויס, די שטח איז גענוג גרויס זאל זיך איינזאפן די וואסער. מה שאין כן, טאמער ס'איז קלענער, פחות מד' אמות, טאמער די ערד איז ווייניגער ווי ד' אמות, לא תימא, פראקטיש די וואסער, די חצר איז צו קליין צו איינזאפן די בית סאתים, און ממילא ווייסטו זייער גוט אז די וואסער העט ארויסגיין אינדרויסן צו די רשות הרבים, על איך צוקומען צו א תקלה. איז ממילא האב איך דא בעצם צוויי טעמים, איך האב די טעם פון רבה וואס ער האלט לזלף, אז די מענטש'ס אינטערעסע איז דא זאל בלייבן די וואסער, פשוט וויבאלד ער וויל זיין ערד זאל בלייבן נאס, ער וויל זיין ערד זאל זיין מואסט כדי עס זאל נישט ווערן פול מיט שטויב, אדער איך האב רב זירא וואס רב זירא זאגט די סיבה איז ווייל תימא, ס'זאפט זיך איין, די וואסער זאפט זיך איין די ערד, ממילא פראקטיש גערעדט גייט די וואסער בלייבן אינעם חצר טאמער ס'איז ד' אמות. פרעגט די גמרא, מאי בינייהו? אקעי, זייער שיין. וואס איז די חילוק צווישן רב זירא מיט רבה? ביידע זאגן בעצם אז די מחשבה איז אז די וואסער זאל בלייבן אינעם חצר. צו איז עס וועגן די שטויב? איז עס ווייל ס'וועט זיך איינזאפן? אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי בינייהו? וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא, אמר אביי, ארוך וקטן. טאמער ס'איז לאנג, אבער ס'איז, ס'הייסט ס'איז לענגליך און קלענער, דאס הייסט, ס'איז נישט א שיינע סקווער פון ד' אמות, דא איז דא א חילוק, איכא בינייהו, דאס איז די חילוק. לפי רבה וואס ער געהאלטן די ווארט איז אז ער וויל האלטן שיין זיין ערד, אזא פלאץ ער נישט האט נישט קיין שום אינטערעסע אויף דעם, ער האט געזאגט דווקא ווען ס'איז א שיינע סקווער א ד' על ד', דעמאלטס לפי רבה זאגט רבה אז ער האט אינטערעסע צו האלטן זיין ערד אן קיין שטויב, מה שאין כן טאמער ס'איז א לאנגע זאך אויף נאר אויף צוויי אמות, אזא זאך האט א מענטש נישט קיין אינטערעסע, און ממילא קומט אויס אז איך האב אזא חצר קען איך נישט גיין אויסגיסן דארטן אן קיין עוקה, ווייל זיין מחשבה איז דאך ווייטער אז די וואסער זאל ארויסגיין פון דא, ווייל ער גייט נישט אכטונג געבן אויף אזא סארט ערד, און ממילא קען מוז ער מוז ער האבן א עוקה כדי אויסצוגיסן וואסער דארטן. מה שאין כן לפי רב זירא, וואס די גאנצע זאך איז אז וואס? אז די וואסער וועט זיך איינזאפן אין די ערד, און ממילא גייט מיר נישט אן צו ס'איז א שיינע סקווער, ממש א שיינע ד' על ד', אדער ס'איז אכט אמות אויף צוויי אמות, ווילאנג איך האב די שיעור, ווילאנג איך האב די גרויסקייט פון ד' על ד', גייט די ערד איינזאפן די וואסער, און ממילא איז עס א ריזיגע חילוק צווישן רבה מיט רב זירא, לפי רבה דארף איך האבן אזא פאל דארף איך האבן א עוקה, לפי רב זירא דארף איך נישט האבן א עוקה, ווייל די עוקה איז אז איך האב א עריע, איך האב א פלעכע פון ד' על ד'. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, תנן, חצר ואכסדרה מצטרפין, האט מען געזאגט אז וואס? האט מען געהאט א ברייתא אז חצר מיט אכסדרה זיי שטעלן זיך צאם, כ'הייס איך קען זיי ביידע מצטרף זיין. זאגט די גמרא, האט מען געזאגט אז וואס? תנן חצר ואכסדרה מצטרפין לד' אמות, אז איך האב א חצר, איך האב א אכסדרה קען איך זיי צאמשטעלן אויף ד' אמות, איז די גמרא האט פארשטאנען יעצט אז זיי ליגן נישט שיין איינער לעבן צווייטן, איז לאמיר זאגן דא האב איך די חצר, און דא האב איך די אכסדרה, עס הייסט זיי אפשר לעפן אווער אבער עס איז נישט קיין שיינע סקווער, און ממילא זאגט די גמרא, בשלמא לרב זירא, לפי רב זירא פארשטיי איך זייער גוט וואס ער האלט די עיקר איז אז זאל זיין א עריע פון ד' אויף ד' כדי זאל עס קענען איינזאפן אין די ערד, ניחא, פארשטיי איך זייער גוט אז וואס איך זאג ס'מצטרפין, וויבאלד צוזאמען האב איך דא ד' על ד', ממילא איז דא גענוג ערד דא אויף איינצוזאפן מיין וואסער, און ממילא דארף איך נישט מאכן קיין עוקה. אלא לרבה, וואס רבה געהאלטן די גאנצע ווארט איז, ווען וויל א מענטש אכטונג געבן אויף זיין ערד? ווען וויל א מענטש מאכן זיכער ס'איז נישטא קיין שטויב? דאס איז דווקא ווען איך האב א שיינע סקווער ד' על ד'. אויב אזוי, קשיא, וואס זאגט מיר דא די ברייתא אז וואס? אז מצטרפין, זיי זענען זיך מצטרף? וואס הייסט זיי זענען זיך מצטרף? ס'ליגט נישט צוזאמען דארטן, ס'איז נישט שיינע סקווער צוזאמען, פשט איז דער מענטש גייט דאך נישט אן צו ס'איז יא דא שטויב צו נישט שטויב דא, אויב אזוי וויאזוי קען איך מצטרף זיין די חצר מיט די אכסדרה און זאגן איך קען גיסן וואסער דארטן אנע האבן קיין עוקה, לכאורה דער מענטש גייט דאך נישט אכטונג געבן דא, ער האט נישט קיין שום אינטערעסע צו ס'איז יא דא שטויב צו נישט דא שטויב, און ממילא וויאזוי קענסטו זאגן אז מ'מעג דא אויסגיסן אן קיין עוקה? זאגט די גמרא, תרגמה רב זירא אליבא דרבה, האט רב זירא געענטפערט אז לפי רבה באכסדרה מהלכת על פני כל החצר כולה, דו האסט אנגענומען אז די אכסדרה מיט די חצר ליגן נישט איינס לעבן דעם צווייטן, און ממילא האסטו געפרעגט א קשיא, ניין, מען רעדט זיך דא אז וואס אז ס'איז שיין איינס לעבן דעם צווייטן, און ממילא קומט אויס אז צוזאמען האב איך א געגנט, האב איך א עריע פון ד' אויף ד', ממילא אזא פלאץ, אוודאי א מענטש איז יא אינטערעסירט אז זיין ערד זאל זיין שיין, זאל נישט זיין פול מיט שטויב, און ממילא אויף דעם זאגט די משנה אז וואס? אז חצר מיט אכסדרה מצטרפין, זענען זיך מצטרף איינס מיטן צווייטן, ווייל א מענטש האט אינטערעסע אין אזא פלאץ טו קיפ איט אפ זאל נישט זיין פול מיט שטויב, און ממילא ווען דו גיסט אויס דעם וואסער, גיסטו אויס דעם וואסער על דעת זאל בלייבן אינעם חצר. יעצט אפילו בעצם נאכדעם גייט עס ארויס, דאס גייט מיר נישט אן, ווייל למעשה מיין מחשבה איז געווען זאל בלייבן אינעם חצר, אז מיין אינטערעסע איז געווען זאל בלייבן אין חצר, אויף דעם איז נישט געווען קיין גזירת חכמים. זאגט די גמרא, תא שמע, חצר שאין בה ד' על ד', אז איך האב, זאגט די ברייתא אז וואס, אז איך האב א חצר וואס נישט קיין שיינע סקווער, ס'איז נישט קיין שיינע ד' על ד'. איז די הלכה איז אין שופכין לתוכה מים בשבת, טאר איך נישט אויסגיסן דארטן וואסער אויף שבת. ממילא זאגט די גמרא אזוי, בשלמא לרבה, בשלמא לפי רבה, וואס ער האט געזאגט אז וואס? אז די עיקר ווארט איז איך מוז האבן א שיינע square כדי צו קענען אויסגיסן וואסער, ווייל די מענטש געבט נאר אכטונג אויף א שיינע square זאל נישט זיין פול מיט שטויב, ממילא פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די ברייתא זאגט מיר חצר שאין בה ד' על ד', ס'איז נישט קיין שיינע box, ס'איז נישט קיין שיינע square, איז די הלכה איז אין שופכין לתוכה מים בשבת. זייער גוט, ווייל רבה האט דאך געזאגט ווען געבט א מענטש אכטונג, דאס איז נאר אז איך האב ממש א שיינע ד' על ד', אז איך האב נישט קיין שיינע ד' על ד', פארשטיי איך זייער גוט אין שופכין לתוכה מים. נאר פרעגט די גמרא אלא לרב זירא, נאר לפי רב זירא, וואס ער האט געהאלטן, די עיקר איז איך האב ד' אויף ד' area, דאס הייסט ס'גייט מיר נישט אן יא שיין נישט שיינע square, נאר וואס ווילאנג אלס צוזאמען האב איך אויף ד' אויף ד', אויב אזוי פארוואס? די סיבה איז געווען ווייל די וואסער העט זיך איינזאפן אין די ערד, און מילא דווקא ווען איך האב א area פון ד' אויף ד' העט זיך איינזאפן אין די ערד, אויב אזוי פרעגט די גמרא קשיא, וואס זאגט די ברייתא מיר עס מוז זיין א שיינע square, און טאמער ס'איז נישט קיין שיינע square אבער איך האב די area פון ד' אויף ד' קען איך נישט אויסגיסן וואסער פון דארטן, לכאורה לפי רבי זירא וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם אויסצוגיסן אזא חצר וואסער, ווייל ס'גייט מיר נישט אן צו ס'איז יא א שיינע square צו נישט שיינע square, און ממילא וואס זאגט די ברייתא מיר דא ווען קענסטו אויסגיסן וואסער דאס איז ממש אז ס'איז א פערפעקט ד' אויף ד', וואס דאס sounds like אז ער גייט אזוי ווי רבה, לכאורה לפי רבי זירא וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם אויסצוגיסן וואסער דארטן. זאגט די גמרא, אמר לך רב זירא, זאגט רב זירא, הא מני רבנן היא, דאס איז שיטת רבנן, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט אז רבנן האבן געזאגט לגבי די pipe, האבן געזאגט חכמים אז איך גלייב נישט אז וואסער זאפט זיך איין אין די ערד אין די ד' אמות, און ממילא האבן חכמים געזאגט, די איינזאפן דאס בין איך נישט גורס, און ממילא וויבאלד די איינזאפן בין איך נישט גורס, so ממילא קומט אויס אז איך האב דא א חצר וואס איז ד' אויף ד', די סיבה פון איינזאפן דאס לערן איך נישט, נאר וואס מוז איך גיין צו די סיבה אז וואס אז איך וויל maintain ען מיין חצר, איך וויל שיין האלטן מיין חצר, און ממילא אויף דעם איז די ברייתא זייער גערעכט, אז טאמער עס איז נישט קיין שיינע square אויף ד' אויף ד', דעמאלס טאקע קען איך נישט אויסגיסן וואסער דארטן, ווייל די איינציגסטע היתר וואס וואלט יא געווען אויסצוגיסן וואסער איז דארטן, נאר טאמער איך האלט די סיבה פון רב זירא, אז וואס? אז איך האלט אז וואסער זאפט זיך איין, אז וויבאלד כ'האב א געגנט פון פיר אויף פיר, עט זיך איינזאפן די וואסער. אבער טאמער כ'גיי לפי שיטת רבה און יעצט לפי שיטת חכמים, וואס זיי אלע האלטן נישט פון די איינזאפן וואסער, אויב אזוי קומט דאך אויס אז די ברייתא איז זייער גערעכט, האב איך ד' על ד' קען איך טאקע אויסגיסן וואסער, ווייל ס'איז א שיינע געגנט ממילא דו האסט אכטונג געבן דו ווילסט האבן דו ווילסט נישט האבן קיין שטויב דארטן, און מילא טאקע נישט קיין פראבלעם, אבער טאמער ס'איז נישט קיין שיינע געגנט, ס'איז נישט קיין ד' אויף ד' square, קומט דאך אויס דו ביסט נישט אינטערעסירט אויף דעם, און ממילא טארסט נישט אויסגיסן וואסער. לייגט ער אבער צו, ווען ער האט געזאגט, אמר לך רבי זירא, הא מני רבנן היא, לייגט ער צו ווערטער און ער זאגט, ומתניתין רבי אליעזר בן יעקב היא, אונזערע משנה, דאס הייסט די משנה דא אויף פ"ח, דאס איז רבי אליעזר בן יעקב, די רישא, אז ווען די רישא זאגט, אז טאמער ס'איז פיר אמות דארפסטו נישט אויס, דארפסט, קענסטו גיסן סתם אזוי, טאמער ס'איז נישט, טאמער ס'איז ווייניגער ווי דאס דארפסטו האבן עוקה, זאגט די גמרא, דאס איז מתניתין רבי אליעזר בן יעקב היא. פרעגט די גמרא, מאי דחקיה דרבי זירא, פארוואס מוז רבי זירא גיין זאגן לאוקמי למתניתין כרבי אליעזר בן יעקב, פארוואס מוז ער גיין איינקוועטשן זאגן די רישא פון די משנה אז די ערשטע פאל צו איך מוז יא מאכן עוקה צו איך מוז נישט מאכן עוקה, דאס גייט נאר לפי רבי אליעזר בן יעקב, לכאורה קען איך דאך פונקט אזוי זאגן אז ס'גייט אויך אזוי ווי רבנן, נאר די משנה זאגט אז טאמער ס'איז א שיינע square ד' על ד' מוזטו גיין, קענסטו גיין אויסגיסן וואסער, אז ס'נישט קיין שיינע square ד' על ד' מוזטו האבן א עוקה. פארוואס וואס וואס האט רבי זירא געשטופט צו זאגן אז די רישא גייט נאר אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב? זאגט די גמרא אמר רבא, זאגט רבא מתניתין קשיתא, ער האט געהאט א פראבלעם מיט די משנה, ווייל וואס די לשון פון די משנה? די משנה זאגט מאי איריא דתני חצר שהיא פחותה, די משנה האט געזאגט אז וואס? אז איך האב א חצר וואס איז ווייניגער ווי ד' אמות, ליתני זאל די משנה זאגן חצר שאין בה ד' אמות על ד' אמות, אז ס'איז ווייניגער ווי א שיינע square וואס איז ד' אמות אויף ד' אמות, ווען די משנה זאגט מיר אז מען רעדט דא פון א חצר שהיא פחותה מד' אמות, אלא שמע מינה, מיינט די משנה צו זאגן אז וואס? מען רעדט נישט דא פון א square, נאר מען רעדט דא פון די געגנט, ווילאנג די געגנט איז ווייניגער ווי ד' אמות אויף ד' אמות, דעמאלס מוזטו האבן א עוקה, דאס הייסט אבער טאמער ס'איז מער ווי דאס, טאמער ס'איז מער ווי ד' אמות אין געגנט, די פלעכע די area דארטן איז מער ווי ד' אמות, דעמאלס זאג איך אז וואס? מוזט נישט האבן קיין עוקה. און ווי וועם גייט דאס? דאס מוז דאך זיין אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב. פארוואס? ווייל לפי חכמים וואס זיי האלטן נישט פון די ווארט די סיבה איז די איינזאפן, נאר זיי האלטן די ווארט איז אז די מענטש וויל עס האלטן שיין זאל נישט זיין קיין שטויב. אויב אזוי וואס גייט מיך אן אז ס'איז גרעסער ווי ד' אויף ד' צו ס'איז קלענער ווי ד' אויף ד', די ווארט איז, איז עס א שיינע סקווער, איז עס א שיינע ד' על ד', אדער איז עס ווייניגער ווי דאס, אבער די משנה נוצט די ווארט פחותה, פשט איז די משנה נישט אנגעגאנגען די שעיפ, צו ס'איז יא א שיינע סקווער צו ס'איז נישט קיין שיינע סקווער דאס האט די משנה נישט געשטערט, נאר די משנה האט געוואלט קוקן איז די עריע מער ווי ד' אויף ד' אדער ווייניגער ווי ד', ממילא מוז דאך זיין אז די משנה גייט לפי רבי אליעזר בן יעקב, וואס ער האט געהאלטן אז וואס די ווארט איז ווייל ס'זאפט זיך איין, און מילא אז ס'זאפט זיך איין גייט נישט אן צו ס'איז יא א שיינע סקווער צו ס'איז רינדיג צו ס'איז א אנדערע שעיפ דאס גייט נישט אן, און מילא שמע מינה דרבי אליעזר בן יעקב היא, מוז דאך זיין די משנה איז געגאנגען לפי רבי אליעזר בן יעקב, וואס ער האט געהאלטן די עיקר איז אז ס'זאפט זיך איין די ערד, אז ס'זאפט זיך איין די ערד, דעמאלס גייט מען נישט אן, מה שאין כן לפי חכמים, ווען חכמים זאגן אז וואס? זיי האבן געזאגט ס'מוז זיין א שיינע סקווער אויף ד', ווייל די ווארט איז א מענטש וויל עס האלטן שיין, ווען האלט עס די מענטש שיין? דאס איז נאר טאמער האסט א שיינע פערפעקט סקווער ד' אויף ד', אויב אזוי שטימט נישט די לשון פון די משנה, ווייל די משנה זאגט חצר שהיא פחותה, ס'איז קלענער, אבער אויב ס'איז גרעסער, און די משנה זאגט נישט וועלכע שעיפ, און לכאורה קען זיין עני שעיפ, אויב אזוי דארף איך נישט האבן קיין עוקה, און דאס וועט נישט שטימען מיט חכמים, און ממילא זאגט די גמרא האט רבי אליעזר בן יעקב געטייטשט אז ס'מוז זיין די רישא גייט לפי רבי אליעזר בן יעקב, און ס'קען נישט גיין לפי חכמים, אויף דעם זאגט די גמרא שמע מינה ביסטו גערעכט טאקע, אז וואס אז די משנה מוז גיין אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב. אבער האט די גמרא נאך א פראבלעם, והא מדסיפא רבי אליעזר בן יעקב, רישא לאו רבי אליעזר בן יעקב, מ'האט דאך געלערנט אין די משנה, רבי אליעזר בן יעקב אומר, ביב שהוא קרוב מארבע אמות, פשט איז די משנה זאגט מיך, רבי אליעזר בן יעקב אומר, רבי אליעזר בן יעקב זאגט, וואס פשט איז, ווער האט גערעדט ביז יעצט? לכאורה נישט רבי אליעזר בן יעקב, ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי זאגסטו מיר, ווי אזוי זאגסטו מיר יעצט רבי זירא, אז די רישא גייט לפי רבי אליעזר בן יעקב, לכאורה, אויב אזוי וואלט משנה נישט געדארפט זאגן, רבי אליעזר בן יעקב אומר, האט דאך אייביג גערעדט ביז יעצט, מילא וואס פשט מען האקט דא אריין אינמיטן רבי אליעזר בן יעקב, אלא מאי דאך א ראיה אז די רישא איז נישט געווען רבי אליעזר בן יעקב. זאגט די גמרא, ניין, באמת כולה רבי אליעזר בן יעקב היא, אין אמת'ן אריין די גאנצע משנה איז יא רבי אליעזר בן יעקב היא, אזוי ווי רבי זירא האט טאקע געזאגט, נאר וואס, וחסורי מחסרא עס פעלט דא א שטיקל והכי קתני, חצר שהיא פחותה מד' אמות, טאמער די געגנט, די גאנצע פלעכע פון דעם איז ווייניגער ווי ד' אמות, אין שופכין לתוכה מים בשבת, קענסט נישט אויסגיסן וואסער דארט אין שבת, נאר טאמער דו מאכסט א עוקה, פארוואס וויבאלד די געגנט איז ווייניגער ווי ד' אמות, קען זיך עס נישט איינזאפן אין די ערד, אז ס'קען זיך נישט איינזאפן אין די ערד, דעמאלטס קענסטו נישט אויסגיסן וואסער דארטן. הא ד' אמות, אבער טאמער ס'איז ד' אמות און ס'גייט מיר נישט אן וועלכע שעיפ נאר ווילאנג ס'איז די פלעכע די עריע איז פיר אויף ד' אמות, דעמאלטס די הלכה איז שופכין קענסטו יא אויסגיסן. שרבי אליעזר בן יעקב אומר, אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב זאגט, ביב הקרוב מד' אמות אז איך האב די פייפ וואס איז ד' אמות ברשות הרבים, שופכין לתוכה מים בשבת, ער מעג אויסגיסן דארטן וואסער אין די שבת, פארוואס? אזוי האט מען פריער מסביר געווען, ווייל די ביב די פייפ די ערשטע פיר אמות איז נישט קיין רשות הרבים, און ממילא ווען איך גיס אויס וואסער אריין אין די פייפ, פשט איז איך האב פיר אמות, פיר אמות קען זיך עס איינזאפן אין די ערד, און ממילא שטימט עס זייער גוט, רבי אליעזר בן יעקב גייט לפי זיין טעם. די סיבה פארוואס איך מוז מאכן א עוקה איז ווען איך האב א פלאץ וואס איז ווייניגער ווי ד' אמות, ווייל ווייניגער ווי ד' אמות האסט נישט די כח האב איך נישט די קעפעסיטי איינצוזאפן די בית סאתים, און ממילא מוז איך מאכן א עוקה, מה שאין כן טאמער איז עס מער ווי ד' אמות, און ס'גייט מיר נישט אן וועלכע שעיפ צו ס'איז רינדיג צו ס'איז סקווער אדער יעדע אנדערע שעיפ, ווילאנג כ'האב א געגנט פון ד' אמות, פשט איז זאגט רבי אליעזר בן יעקב וועט זיך איינזאפן די וואסער אריין אין די ערד, אז ס'זאפט זיך איין, קען איך אויסגיסן וואסער דארטן, ווייל מיין כוונה איז ווען איך גיס אז איך גיי אויסגיסן וואסער דא אין מיין חצר, און די וואסער וועט בלייבן אין מיין חצר, ווייל ס'איז ד' אמות, ס'דא גענוג פלאץ אויף איינצוזאפן, איי שפעטער גייט עס ארויס, דאס גייט מיר שוין נישט אן, ווייל מיין מחשבה איז נישט געווען עס זאל ארויסגיין צו די רשות הרבים. זאגט די גמרא ווייטער, רבי אליעזר בן יעקב אומר ביב הקמור, האבן געזאגט אז אונז האבן א מחלוקת צווישן רבי אליעזר בן יעקב מיט חכמים, אז איך האב מיין פייפ, ס'הייבט זיך אן מיין חצר ס'גייט ארויס אין רשות הרבים, די ערשטע פיר אמות איז צוגעדעקט, האבן געזאגט די ערשטע פיר אמות הייסט נישט קיין רשות הרבים, שפעטער הייבט זיך אן דעם רשות הרבים, האבן געזאגט א מחלוקת צווישן חכמים מיט מיט רבי אליעזר בן יעקב. רבי אליעזר בן יעקב זאגט נישט קיין שום פראבלעם, גיס אויס דארטן וואסער, ס'ווערט מילא איינגעזאפט אינעווייניג, מילא דער וואס גייט אדורך נישט קיין שום פראבלעם, און פאר זיך, ער גיסט אריין פון רשות היחיד אריין צו ווייטער א פלאץ, לאמיר זאגן עס הייסט אזוי ווי אחורי רשות היחיד, און מילא באלאנגט עס אויך צו אים, און ממילא קען איך אויסגיסן וואסער דארטן, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, מענטשן גייען אדורך, איך האלט נישט ממש ס'וועט זיך איינזאפן די ערד, דו גיסט אריין גלייך, פשט ס'קומט ארויס מיט א סווינג, ס'קומט ארויס מיט א שטארקייט, מענטשן וועלן זען, דו גיסט פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, ס'קומט דאך ארויס אין רשות הרבים נאך דארט ווי די פייפ עפנט זיך, וועלן מענטשן מאכן א טעות, און מ'וועט צוקומען טראגן פון רשות היחיד צו רשות הרבים. און מילא האבן חכמים גע'אסר'ט מ'טאר נישט טון אזא זאך. זאגט די גמרא יעצט מתניתין דלא כחנניה, אונזערע משנה וואס די מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי אליעזר בן יעקב איז נישט אזוי ווי חנניה, פארוואס? ווייל אונז האבן געהאט אין די משנה רבי אליעזר בן יעקב זאגט דו מעגסט גיסן, חכמים האבן געזאגט דו מעגסט נישט גיסן, אבער וואס קענסטו יא טון, אינדיירעקט קענסטו עס יא מאכן, אז דו האסט דיין גג, דו האסט דיין דאך, פון דארט גיסטו אויפן דאך, און פון די דאך פליסט עס אריין אין די פייפ, דאס גייט מיר נישט אן. אויף דעם זאגט די גמרא מתניתין דלא כחנניה, פארוואס דתניא, חנניה אומר, חנניה זאגט, אפילו גג מאה אמה, אפילו איך האב א גג וואס איז מאה אמה, לא ישפוך, קענסטו נישט אריינגיסן דארטן, ווילאנג דו ווייסט אז סוף כל סוף איטס גאנא ענד אפ אין די פייפ, ס'גייט אריינקומען די סועדזש סיסטעם, דעמאלס לא ישפוך טארסטו בכלל נישט גיסן, פארוואס? לפי שאין הגג עשוי לבלוע אלא לקלח, ווייל די גג קען דאך נישט איינזאפן די ערד, און מילא זאגט ר' חנניה אז תכלית, סוף כל סוף, די וואסער גייט ארויסקומען פון די פייפ, מענטשן וועלן אדורכגיין, זיי וועלן זען דו גיסט וואסער פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, ער האט אויסגעמאכט תקלה, און מילא קומט חנניה און ער איז און ער איז מחמיר נאך מער, נישט נאר וואס חכמים זאגן אז אינדירעקט מעגסט עס יא מאכן, זאגט ער ניין, אפילו אינדירעקט גארנישט קענסטו מאכן, דו קענסט נישט גיסן וואסער ווילאנג ס'איז גאנא ענד אפ ארויסקומען פון די פייפ. זאגט די גמרא, תנא, האבן מיר געלערנט, במה דברים אמורים בימות החמה. די גמרא גייט צוריק יעצט אויפן רישא, ווען איז געזאגט געווארן דאס אלעס אז איך מוז מאכן א עוקה אין מיין חצר, כדי וואס כ'האב מורא אז ס'וועט אויסגיסן וואסער, און מילא ס'וועט אנקומען צו רשות הרבים, ס'וועט אנקומען א תקלה, דאס איז די רישא פון די משנה, זאגט די גמרא, ווען איז עס געזאגט געווארן במה דברים אמורים בימות החמה, דאס איז אלעס אין די זומער, פארוואס אין די זומער, די מענטש במה דברים בימות החמה, אבל בימות הגשמים, די גמרא איז אליינס מסביר, אבל בימות הגשמים, שופך ושונה קענסטו גיסן ווי פיל דו ווילסט, ואינו נמנע, גייט מיר נישט אן ווי גרויס דיין חצר איז, קענסטו גיסן ווי פיל דו ווילסט, אפילו האסט א קליינע חצר אין די ווינטער, קענסטו טון וואס דו ווילסט. מאי טעמא, וואס איז די סיבה? אמר רבא, זאגט רבא, אדם רוצה שיבלעו מים במקומן, א מענטש וויל אז ס'זאל זיך איינגיסן דא אויף זיין פלאץ, פארוואס? ס'איז ממילא ווינטער, די גאנצע ערד איז פול מיט בלאטע, ס'איז ס'איז נאס פון די רעגן, און מילא אז דו גייסט קומען מיט דיין בית סאתים, גייסט גיסן נאך אביסל, עט נישט מאכן קיין שום חילוק נישט, און מילא זיין כוונה איז נישט די וואסער קומט צו די רשות הרבים, ס'גייט אים נישט אן, איך וויל גיסן וואסער ווייל די וואסער זאל דא בלייבן ס'גייט מיר נישט אן, מיין ערד איז ממילא אינגאנצן קאלע פון די רעגן, און ממילא צו ס'זאפט זיך יא איין צו ס'זאפט זיך נישט איין, צו ס'קומט יא שטויב צו נישט שטויב, די נאס, די ערד איז נאס, און ממילא אז איך גיס נאך בית סאתים וועט נישט מאכן קיין שום חילוק. און מילא אויף דעם זאגט די ברייתא, ווען די משנה האט געזאגט אז דו מוזט מאכן א עוקה, דאס איז אלעס נאר אין די זומער, די זומער, שאלה איז, קען עס יא איינזאפן, קען עס נישט איינזאפן, וויל איך האבן א שיינע ערד, וויל איך נישט האבן קיין שיינע ערד, ווייל דא, ס'איז זומער, ס'איז אלעס טרוקן, ס'קומט ארויף שטויב, און מילא אויף דעם פאסט צו זאגן, מוז איך האבן א עוקה, ווענדט זיך צו ס'איז יא ד' אמות צו ס'איז נישט ד' אמות. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו אים, והרי שופכין, אונז האבן געהאט אין די סיפא, האבן געזאגט חכמים האבן געזאגט, אז איך האב מיין פייפ, מעגסט נישט אריין גיסן דארטן וואסער. פרעגט אים, דאדם רוצה שיבלעו, דארטן דאך אויכעט, א מענטש בעצם וויל דאך אז די וואסער זאל בלייבן אין די פייפ, ער נישט צו זאל ארויסקומען צו די רשות הרבים, ער קען באשטיין זאל ווערן איינגעזאפט אין די פייפ דארטן די ד' אמות, וקתני לא ישפוך, און נאך אלץ שטייט אז דו טארסט נישט אויסגיסן, און ממילא זאגט די גמרא, לכאו' קוקסט דאך אויפן מציאות, און ממילא וויבאלד פארוואס האבן חכמים געזאגט לגבי די פייפ דו טארסט נישט גיסן, ווייל למעשה גייט עס ארויסגיין צו די רשות הרבים ס'ווערט אויסגעמאכט תקלה, אויב אזוי דא האב איך דאך די זעלבע זאך, דא אין די ווינטער, וואס זאגסטו מיר דו קענסט גיסן וויפיל דו ווילסט, למעשה גייט דאך ארויסגיסן וואסער דארטן, ס'גייט קומען דיין חצר גייט ארויספליען פון דארטן וואסער, מענטשן וועלן אדורכגיין, און ס'ווערט אויסגעמאכט תקלה, ממילא וואס הייבסטו אן מיר מאכן א חילוק צווישן זומער מיט ווינטער? אמר ליה האט אים געזאגט, התם למאי ניחוש, פשוט, זייער פשוט און גרינג, וואס זאל איך מורא האבן ביי מיין חצר, אז איך גיי אין חצר, איך האב דיר געזאגט אין ווינטער מעגסטו גיסן וויפיל דו ווילסט, למאי ניחוש, מהיכי תיתי איך זאל נישט מורא האבן, אי משום קלקול חצרו. וואס האסטו מורא אז וואס? אז די מענטש וועט טראכטן זיין זיין חצר וועט קאלע ווערן און ממילא וויל ער די וואסער זאל ארויסגיין, הא מקלקלא וקיימא, ס'האט שוין אזוי אסאך גערעגנט ס'איז ווינטער, זיין חצר איז ממילא אין גאן, ס'איז זיכער נישט קיין שיינע חצר, מילא דאס גייט אים נישט אן. ואי משום גזירה שמא יאמרו צינורו של פלוני מקלח מים, האסטו מורא מענטשן וועלן אדורך גיין, וועלן זיי זען אז וואס? אז פון יענעמ'ס חצר קומט ארויס וואסער, ס'גיסט ארויס וואסער, סתם צינורות מקלחים הם, יעדע פייפ איז פול מיט וואסער, און ממילא זאגט אים אביי, אז וואס? וואס זאל איך מורא האבן דארטן? וואס זאל זיין די פראבלעם? די חצר, ער אליינס זיין מחשבה איז זיכער נישט די וואסער זאל ארויסגיין צו רשות הרבים, ווייל זיין אייגענע חצר האט זיך שוין לאנג אויפגעגעבן, ס'מבול, ס'רעגנט, זיין חצר איז שוין אינגאנצן פול מיט בלאטע. מענטשן זאלן אדורכגיין, אויב אזוי דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל יעדעמ'ס פייפ פליסט פול מיט וואסער, און ממילא זאגט די גמרא, טאקע אין די ווינטער, קענסטו מאכן דיין חצר, ווייל איך האב נישט קיין שום פראבלעם פון א תקלה, און לייגט רש"י צו, אויב אזוי זאגט ער אז אפילו לפי חכמים אין די משנה, לגבי די פייפ, אז איך האלט אויך לגבי די פייפ, אז אין די ווינטער, קענסטו גיין גיסן אין דיין פייפ אפילו לפי חכמים וויפיל דו ווילסט, ווייל איך האב נישט קיין שום פראבלעם פון א תקלה, דיין פייפ פליסט ממילא וואסער א גאנצע צייט, פארוואס? ווייל ס'רעגנט, ס'איז ווינטער, און ממילא וועט נישט אויסקומען קיין תקלה, און ממילא זאגט רש"י, ווען זיין תירוץ איז אויפן משנה מיינט נישט נאר די משנה נאר ער לייגט צו און ער מיינט צו זאגן אפילו די סיפא אפילו וואס חכמים האבן געזאגט דו טארסט נישט איינגיסן וואסער אין דיין פייפ דאס איז דווקא אין די זומער אבער אין די ווינטער האלט ער קענסטו טון וואס דו ווילסט ווייל איך האב נישט קיין שום פראבלעם ס'וועט נישט אויסקומען קיין שום תקלה ווייל זיין אייגענע מחשבה פאר די מענטש אליין זאל אויסקומען א תקלה האט ער נישט ווייל ער איז צופרידן ס'זאל זיך אויסגיסן די וואסער וויפיל דו ווילסט ס'גייט נישט אן ווייל זיין חצר איז ממילא אינגאנצן צובראכן ס'איז אינגאנצן ס'איז שוין אינגאנצן פארוואסערט גאנץ פארבלאטעט און יענער זאל אדורך גיין און זעהט אז ס'גייט ארויס פון מיין חצר אדער פון מיין פייפ וואסער, יעדעמ'ס פייפס, יעדעם חצר גייט ארויס וואסער, און ממילא האט נישט קיין שום קיין שום תקלה אז איך גיס אריין וואסער דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, איך האב אביסל אנדערש פארשטאנען דא דעם שמועס, די חילוק צווישן ימות הגשמים מיט ימות החמה, וואס דו האסט יעצט געזאגט, אז ימות הגשמים קענסטו טון וואס דו ווילסט, נישט קיין חילוק פייפס, נישט קיין חילוק חצר, קענסטו גיסן וויפיל דו ווילסט. זאגט רב נחמן, איך האב עס אביסל אנדערש פארשטאנען, אמר רב נחמן, בימות הגשמים עוקה מחזיק סאתים נותן לו סאתים, מחזיק סאה נותן לו סאה, אז איך האלט אז אפילו אין די ווינטער מוזט נאך אלץ האבן א עוקה, נאר וואס, אין די ווינטער, טאמער די גאנצע, אונז האבן געזאגט די עוקה מוז זיין גרויס ב' סאתים, זאגט רב נחמן אז טאמער איך האב א עוקה וואס איז מחזיק סאתים, איז זייער גוט, נותן לו סאתים קענסטו אריינגיסן סאתים, הייסט דו קענסט נישט גיסן וויפיל דו ווילסט, דו קענסט נישט סתם גיסן מיט א שפך ווייל די חצר איז ממילא שוין אינגאנצן פול מיט בלאטע, נאר וואס, האסט פלאץ פאר סאתים, גיס אריין סאתים, מחזיק סאה, נותן לו סאה, אז דו האסט נאר א סאה, איז דעמאלט זאג איך וואס קענסטו אריינגיסן נאר א סאה, מה שאין כן די חילוק צווישן ווינטער און זומער איז, בימות החמה מחזיק סאתים, נותן לו סאתים, טאמער דו האסט אזוי ווי די משנה זאגט אז דו האסט דיין עוקה, ס'איז גרויס סאתים, קענסטו טאקע אריינלייגן סאתים, אבער סאה אין נותן לו כל עיקר, אבער טאמער ס'איז קליין, הייסט דיין טענק איז נאר איין סאה און נישט סאתים, דעמאלס טארסטו גארנישט אריינלייגן. אויף דעם פרעגט די גמרא בימות החמה נמי מחזיק סאה ניתיב ליה סאה, פארוואס זאגסטו אין די ווינטער זאגסטו איך קען גיסן א סאה, טאמער ס'איז צו קליין בעצם דיין עוקה, בעצם איז נישט וואס די משנה האט געזאגט, נאר זאגסט אין די ווינטער קענסטו אריין גיסן, האסט נאר איין סאה, ווייסט וואס גיס אריין כאטשיג איין סאה, אבער אין די זומער זאגסטו מיר ניין, אז דו האסט איין סאה קענסטו גארנישט גיסן, וואס די חילוק? וואס די חילוק אין די זומער זאגסטו מיר אז וואס דו קענסט גארנישט גיסן, לייג אויכעט נתיב ליה סאה, כאטשיג זאל איך אריינלייגן איין סאה, אויף דעם זאגט ער גזירה דילמא אתי ליתן לה סאתים. כ'האב מורא אז וואס? אז דו גייסט אריינלייגן גייסט אריינגיסן צופיל, אז אין די זומער אז איך האב דא א כלי, איך האב מיין עוקה וואס האט נאר פלאץ פאר איין סאה, האב איך מורא אז וואס? דו העסט אריינגיסן צופיל דארטן. פרעגט די גמרא אי הכי בימות הגשמים נמי ליגזור, וואס איז די ווינטער בעסער? זאגסט אין די זומער האסטו מורא דו האסט א כלי וואס דיין עוקה האט נאר פלאץ פאר איין סאה, קענסט בכלל נישט נוצן, פארוואס? ווייל איך האב מורא עס אריינגיסן צוויי, און וואס מיט די ווינטער? פארוואס אין די ווינטער מאכסטו מיר א חילוק? זאגט די גמרא, התם מאי ניחוש לה, וואס האסטו מורא אין די ווינטער? אי משום קלקול, חצירה מקלקלא, דארט אין די ווינטער האב איך בעצם נישט וואס גוזר צו זיין, פארוואס? ווייל האסטו מורא פאר דער מענטש אליינס ער וועט אנקומען צו גיין טראגן צווישן רשות היחיד און רשות הרבים, ווייל ער זעט זיין וואסער גייט ארויס צו די רשות הרבים, זאגט זיין חצר ממילא מקולקל, ממילא ער טראכט בכלל נישט אז די וואסער גייט ארויסגיין צו די רשות הרבים. אי משום גזירה שמא יאמרו צינורו של פלוני מקלח מים, האסטו מורא מענטשן גייען אדורך און פאר זיי וועט אויסקומען א קלקול, אז וואס זיי וועלן אדורך גיין און זעהן דא רינט ארויס וואסער, און ממילא וועט מען טראכטן אה מען מעג טראגן, זעהסט יענער גיסט פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אה לכאורה מעג מען טראגן פון רשות היחיד צו רשות הרבים. סתם צינורות מקלחין אין, און ממילא זאגט ער לגבי די ווינטער זאג איך אז וואס, קענסטו גיסן דארטן, נאר וואס איך בין זיך חולק גיס נישט סתם מיט א שפע, גיס נישט וויפיל דו ווילסט, נאר גיי מיט א שיעור, גיי וויפיל דיין דיין טענק האלט, דיין עוקה האט פלאץ פאר בית סאתים, גיס אויף איינמאל נאר בית סאתים, דיין טענק האט נאר פלאץ פאר איין סאה, גיס נאר איין סאה, מה שאין כן די זומער, יעצט האב איך דאך א פראבלעם, אז דו גייסט גיסן דא און דו גייסט גיסן צופיל, האב איך צוויי פראבלעמען, סיי פאר די מענטש אליינס, זאל מיך חכמים מתיר זיין צו גיסן אין א סאה, און דו וועסט קומען צו גיסן מער, זאגן אה, דער חצר רשות יחיד רשות רבים, נו, דאס איז נישט אזא געפערליכע זאך, און מענטשן וועלן אדורכגיין און זען פון דיין פייפס אינמיטן זומער קומט ארויס וואסער, איז לכאורה אויסגעקומען א פראבלעם, זיי וועלן זיך לערנען פון דעם, זאגן אה, מען מעג גיסן פון רשות יחיד צו רשות רבים. און מילא אין די זומער דווקא ווען איז געמאכט די עוקה וואס האט פלאץ לפי בית סאתים וואס דאס איז געווען די נארמאלע סכום וויפיל א מענטש נוצט מילא דעמאלטס קענסטו אויסגיסן אז דו האסט נישט דאס קענסטו גארנישט אויסגיסן. זאגט אביי אמר אביי הלכך אפילו כור ואפילו כיריים אז ס'מאכט נישט קיין סענס דאס אז איך מעג גיסן קענסטו גיסן וויפיל דו ווילסט אז איך זאג אין די ווינטער קען איך גיסן קען איך גיסן וויפיל דו וויל וויפיל איך וויל פארוואס ווייל אזוי האבן מיר געשמועסט אין די ווינטער קען נישט אויסקומען קיין תקלה און מילא זאגט אביי צו ר' נחמן וואס דו זאגסט מיר דא אז אפילו אין די ווינטער איז דא א שטיקל רעסטריקשאן אז דו קענסט נאר גיסן אויף איין מאל וויפיל דיין כלי האלט, זאג איך ניין, וויבאלד דאס איז אזוי ווי דו זאגסט דיין סיבה אז עס איז נישט דא קיין שום קיין שום קלקול וואס קען ארויסקומען פון די ווינטער, מילא זאגט אביי הלכך זאג איך אז וואס אפילו כור אפילו כיריים קענסט גיסן וויפיל דו ווילסט ס'רעדט זיך פון ווינטער, דיין פייפס גיסן זיך ממילא, דו האסט נישט קיין שום אינטערעסע די וואסער זאל ארויסגיין צו רשות הרבים, ווייל דיין חצר איז ממילא אינגאנצן מעסד אפ, ממילא קענסטו גיסן דארטן אפילו כור ואפילו כיריים. איז געשטאנען די משנה, וכן שתי הדיוטות זו כנגד זו, אז איך האב געהאט צוויי בעלקניס, איינס קעגן איבערן צווייטן, האבן געזאגט איינער האט יא געמאכט די עוקה איינער האט נישט געמאכט די עוקה, איז די הלכה איז דער וואס האט געמאכט די עוקה ער קען אויסגיסן וואסער זאל אריין גיין די עוקה, דער וואס האט נישט געמאכט ער קען נישט. אמר רבא, זאגט רבא, אפילו עירבו, אפילו די צוויי שכנים האבן געמאכט א עירוב צוזאמען, דאס הייסט בעצם די גאנצע חצר אונטן וואס איז בעצם ווייניג ווי ד' אמות, אבער זיי האבן דאך געמאכט א חצר צוזאמען, זיי האבן געמאכט א עירוב צוזאמען, זאגט רבא, אז וואס אפילו אין אזא פאל, זאג איך נישט אז דער פון אויבן באקומט יעצט רשות צו נוצן די עוקה פון אונטן. אמר ליה אביי, פרעגט אים אביי מאי טעמא, פארוואס נישט, זיי האבן דאך געמאכט א עירוב, און ממילא זאג איך אז וואס, פארוואס זאל איך נישט מעגן גיסן פון אויבן אראפ, ס'איז דאך דא א עוקה דארטן, ס'וועט אריינפאלן די עוקה, ס'וועט נישט ארויסגיין צו די רשות הרבים, מילא פארוואס די שכן פון לינקס וואס ער האט נישט געמאכט קיין עוקה פארוואס זאל ער זיך נישט קענען נוצן מיט דעם חלק וואס דער פון רעכטס האט געמאכט? וויל ער זאגן אזוי, אילימא משום דנפישי דמיא, ס'וועט זיין צופיל וואסער, ווייל דער פון לינקס גיסט און דער פון רעכטס גיסט, יעדער האט דאך בית סאתים, אויב אזוי קומט דאך אויס אז די עוקה איז נאר געמאכט פאר בית סאתים, און דא גיסט זיך צופיל וואסער, ווילסטו מיר זאגן דאס איז די סיבה? זאגט די גמרא ניין קען דאך נישט זיין, והתניא אונז האבן געלערנט, אחת לי עוקה סיי א עוקה, ואחת לי גיסטרא, גיסטרא איז א כלי חרס, אדער בריכה איז אזא פול, אזא קליינע, רש"י זאגט למשל ווי פיש קען שווימען דארטן, ועריבה זאגט רש"י איז א ספינה קטנה א קליינע שיפעלע, הייסט אפילו דאס איז א קליינע זאך בעצם וואס קען האלטן וואסער, אף על פי שנתמלאו בים, אף על פי שנתמלאו מים ערב שבת, אפילו עס איז שוין פול פון ערב שבת, הייסט עס אנגעפילט ביז אויבן, נאך אלץ זאג איך אז וואס די הלכה איז שופכין לתוכה מים בשבת, קען איך דאס נוצן אלס עוקה, און איך קען אריינגיסן דארטן וואסער, און ממילא זאגט די גמרא זעסטו דאך פון דא, די חלק אז ס'וועט ווערן איבערגעפילט, דאס שטערט מיר נישט, אזוי ווי דו זעסט דארטן אפילו איז שוין פול, מעג איך עס ווייטער נוצן אויף שבת און איך קען אריינגיסן מיין וואסער דארטן, און ממילא זע איך אז די שיעור וויפיל וואסער גייט אריין אז ס'גייט צופיל ווייל דער פון לינקס און דער פון רעכטס ביידע קומען בית סאתים, דאס שטערט מיר נישט ווייל ס'מעג זיין אפילו פול, די עיקר איז אז מיין מחשבה איז איך וויל די וואסער זאל בלייבן דא, איי ס'וועט זיך איבערפלייצן ס'וועט ארויסגיין צו רשות הרבים, דאס איז נישט מיין פראבלעם, דאס איז נישט געווען מיין כוונה, ממילא מיין כוונה איז נישט נתקיים געווארן, און ממילא פרעגט די גמרא, אויב אזוי וואס איז דיין סיבה וואס רבא זאגט אפילו זיי האבן געמאכט א עירוב, קען מען זיך, קען דער וואס האט נישט געמאכט קיין עוקה קען זיך נישט משתמש זיין מיט דעם. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אלא אי איתמר הכי איתמר, נאר וואס, אויב דארף מען לערנען אז דאס איז די סיבה אזוי דארף מען לערנען, אמר רבא, זאגט רבא, לא שנו אלא שלא עירבו, זאגט רבא, ווען זאג איך אז וואס, אז דער וואס האט נישט געמאכט קיין עוקה ער קען זיך נישט נוצן, דאס איז דווקא טאמער האט ער נישט געמאכט קיין עירוב, אבל עירבו מותרים, אבער אוודאי טאמער האבן די צוויי שכנים געמאכט אן עירוב צוזאמען, פשט איז ווערט דאך אלעס איין גרויסע שותפות, זענען זיי איין גרויסע זאך, אויב אזוי קען דער פון לינקס און דער פון רעכטס אפילו דער פון לינקס האט נישט געמאכט קיין עוקה, קען ער זיך נוצן מיטן עוקה וואס איז דא דארטן. פרעגט די גמרא וכי לא עירבו מאי טעמא לא, וואס שטערט דיך? אז זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, וואס שטערט דיך? למעשה ער שטייט אויבן אויף זיין בעלקעני, ער שיסט אראפ וואסער פון דארטן, ס'וועט אריינגיין אין די עוקה, מהיכי תיתי אז דער פון לינקס האט נישט געמאכט קיין עוקה, קען ער נישט אויסגיסן שבת וואסער? זאגט די גמרא, אמר רב אשי, זאגט רב אשי, גזירה דילמא אתי לאפוקי ממאני דבתים להתם, זאגט ער אין הכי נמי לגבי די וואסער איז נישט קיין שום פראבלעם, פארוואס ווייל איך גיס דאך וואסער אויף מיין בעלקעני, נאר וואס ס'וועט אריינגיין די עוקה שפעטער, נו, דאס איז נישט אזא פראבלעם, נאר איך האב מורא אז דער פון אויבן וועט זאגן קוק איך גיס וואסער, עס גייט אריין די עוקה מעג איך, אויב אזוי קען איך אויך נעמען צוויי אנדערע חפצים, איך נעם זאכן ארויס פון מיין הויז, איך גיי עס ארויסנעמען די חצר אזוי ווי די וואסער מעג איך נעמען, און ממילא די מענטש וועט נישט מאכן קיין חילוק צווישן די וואסער מיט די סתם חפצים, און ממילא וויבאלד ס'וועט אויסקומען א קולא א גזירה פון דעם מענטשן ארויסנעמען זאכן אפילו זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב דא צוזאמען, און ממילא זאג איך האבן זיי געמאכט א עירוב דעמאלטס קען זיך ביידע נוצן מיטן עוקה, אפילו האסט נישט געמאכט און א חבר האט יא געמאכט, איז דער וואס האט נישט געמאכט טאר זיך נוצן מיטן עוקה, מה שאין כן טאמער האבן נישט געמאכט קיין עירוב וויבאלד ס'קען אויסקומען צו תקלה אז מענטשן ארויסנעמען אנדערע זאכן, וועגן דעם האבן חכמים געזאגט אז דו האסט נישט געמאכט קיין עירוב, שטופ נישט ארויס דיין וואסער, ווייל איך וויל נישט זאלסט צוקומען צו א תקלה. הדרן עלך, כיצד משתתפין, האבן מיר געענדיגט יעצט דעם אכטן פרק, כיצד משתתפין.